¡Qué bárbara! La entonación de sonero de registro largo quedó en la memoria. La santiaguera de pelo desatado a todo viento iba de mesa en mesa con una bandeja de licores por encima de las cabezas de los bailadores en un andar ondulante, como las calles de la más caribeña de las ciudades cubanas. Santiago de Cuba, policromada, estampa criolla que derrite el sol. Parecía que el sandunguero andar de las santiagueras y la cantarina voz de la ciudad nacían de la polirritmia del bárbaro y otras que las canciones del Beni brotaban de la policromía de la indómita urbe. ¡Ay, qué bonito luce Santiago por la anchurosa y bella Garzón! Ver al guajiro bueno y confiado llevar cargado su carretón. ¿Qué va, compadre? El bárbaro es usted, le respondió un muchachito descalzo y vientre inflado que estaba parado en la acera vendiendo baratijas. Había llegado con sus amiguitos pidiendo limosna para comer galleta con dulce de guayaba. Los demás se fueron corriendo tan pronto unas manos generosas depositaron en sus manecitas desamparadas unas monedas cantarinas. Él no comió ni se fue. Entró al bar y se quedó frente a la máquina de música que estaba ubicada en una esquina del bar. Con los centavos que le dieron, fue para la vitrola y marcó las canciones del Beni, sin saber que aquel mulato de ojos trasnochados que lo observaba en un bostezo era su ídolo. A la bahía de Manzanillo voy a pescar la luna en el mar. No oigas a ese tipo, le dijo el Beni bajando el volumen. Óyeme a mí. Y comenzó a acompañar su propia grabación. Noche de luna en Manzanillo, brillo de plata sobre la mar. Del blanco oleaje se oye el chasquido al detenerse en el litoral. De una gaviota se oye el graznido, la fuerte brisa silba al pasar. Adelantaba y atrasaba el ritmo. Creaba melodías sorprendentes en una ligadura con una sola vocal, como diversos sentimientos afloran en un solo grito. Un quejido. ¡Eh! Una interjección. ¡Ay! Frases. Un pescado. De todos los personajes del pueblo que vivían en él. A veces abrazaba el ancho aparato, y su voz corría dentro de la voz grabada, deslizándose de primera a octavas en armonías inimaginables, como si la misión fuera saltar los corazones, dejarlos en vilo. Cruje el velamen de un viejo barco con un gemido y un sollozar. Santiago de Cuba es la cuna del son, le dijo la santiaguera con el propósito de persuadirlo para que se quedara en la tierra caliente. Pero La Habana le puso la clave, le contestó el Beni. Atento a los detalles de los incidentes que marcan la historia, el periodista había observado el encuentro del Beni con el niño de la calle y le resonaba en la memoria como un tambor delirante aquella palabra que el chiquillo le arrojó en el rostro al cantante. ¡Bárbaro! ¡Beni Moré, el bárbaro del mambo! Deliberaba presentarlo en la primera oportunidad. Sabíamos que el Beni era un gran intérprete de todos los ritmos cubanos. Teníamos conciencia de que era la voz del mambo, ese ritmo cubano que, una Habana enamorada, esperando sus noches de bohemia para bailar boleros, apretando a la compañera, había despreciado, y lo consideraba estridente, por lo que el maestro se había tenido que ir a México a darle su definitiva forma orquestal y cosechar el éxito. Nadie es profeta en su propia tierra, había expresado Pérez Prado con dolor. El Beni, un afro, lo interpretaba a la altura de Miguelito Valdés, un guaguancó como Carlos Embale, un bolero como Fernando Álvarez. En las guajiras se codeaba con Joseíto Fernández y en el son era único. En Cuba se corta la caña. En Cuba se toma café. En Cuba se baila el bembé. Se fuma tabaco, se toma guarapo y detrás de la comparsa se va echando un pie. Giri giri boom, giri giri boom, giri giri boom, giri giri boom. Jimboro, jimboro, jimboro. No parece voz humana,
dijo Fernando Álvarez mirando a Pacho Alonso cuando el Beni estaba grabando en Santiago de Cuba con la orquesta de Mariano Mercerón. Es como un afinado instrumento, terció generoso Jiménez, y nosotros nos creemos cantantes, comentó Pacho Alonso mirando a Fernando Álvarez. Con su empírica erudición musical, con su voz forjada, con un nombre reconocido internacionalmente y la firme decisión de formar su tribu gigante, el Beni regresó a La Habana. Sin embargo, su imagen, su extravagante proyección artística, no era conocida por un pueblo que apenas conocía la televisión. Además, la mayor parte de su vida artística profesional, donde había alcanzado la fama, la gloria, era en México. Los cubanos apenas lo conocían. «Bartolo, tú no eres Benny Moré», le dijo el joven pariente. «Eres un mentiroso». «Lo segundo tal vez, pero en lo primero te equivocas», contestaba riendo. Por esa época llegaba a los bares, le echaba una moneda a la vitrola, marcaba uno de sus discos y se ponía a cantar, haciéndole la primera o la segunda voz a la máquina que le vendía sus propias canciones. «¡Coño! Este sí es Benny Moré», decían cuando lo escuchaban. Sin embargo, en los medios empresariales del espectáculo, en la radio, en la televisión, había duda. «Este canta como el de los discos, pero aquel lo trajo el propio Pérez Prado», dijo un productor. Nadie que hubiera conocido a Bartolomé Maximiliano Moré de niño en el barrio La Guinea de Santa Isabel de las Lajas podía afirmar a ciencia cierta que aquella voz de increíbles registros del artista consagrado en las grabaciones fuese la de aquel chiquillo de las cantaletas encima de las mesas de las casas del vecindario. Quien hubiera conocido al joven carretillero del Central Vertientes y oyera la voz del Benny Moré de la orquesta de Pérez Prado, jamás habría podido asegurar que se trataba de la misma persona. Matamoros siempre estaba viajando y además sabían que al viejo trovador no le gustaba que le preguntaran sobre cosas que le sonaban a lleva y traes de farándula. «Los hombres no averiguan chismes», decía. Solo un maestro de maestros, el músico del oído perfecto, el de las notas más claras en el piano, el predilecto de la ecuona, el conocedor de las formas de cantar, de acelerar y retrotraer el ritmo de ciertas zonas africanas traídas a Cuba por los esclavos y conservadas y transmitidas a las sucesivas generaciones por los maestros de los cabildos, el director artístico del cabaret más famoso del mundo, Tropicana, Bebo Valdés, podía despejar la incógnita. Pero había percibido la gran definición del Benny. Cuando cantaba un bolero, era un bolerista. Cuando cantaba una rumba, era un rumbero. En un afro, todo su ser se transmutaba en una selva. Y era un sonero sin igual. Su voz era la de un afinado instrumento. Sus canciones procuraban movilizar las fuerzas morales que habrían de servirle para defender la dimensión humana. Le apasionaban las bellas formas de decir. Sus notas eran pulsaciones de un universo en creación. Sonaban como a gritos de metal. Olían a monte. Eran los ecos compuestos o descompuestos del paisaje, de los hombres y los pájaros que lo habitaban. Un instintivo uso de palabras guiadas por la música y el universo dramático que se proponía expresar. Se oía a cada uno de los personajes que habitaban en él. Eran canciones escritas con imágenes, una poesía que aflora como concepto, metáforas que iluminaban. Cada una de sus interpretaciones era una hazaña musical. Los arreglistas del Benny lo sentaban al piano junto a ellos y escribían pensando solo en su voz, en sus registros, en su personalidad, en el poder de encantamiento que le daba a cada palabra, a cada nota. Por eso no se parecía a nadie. Nadie podría sustituirlo. ¿Quién le diseña su ropa?, preguntó la poeta Rita Martin al ver aquel gabán por la rodilla y pantalón largo y ancho sobre unos zapatos negros y blancos, mientras el Benny se agarraba de unos tirantes de broches dorados, como sosteniendo su propia humanidad que se mecía quizás por las ondas sonoras que transpiraba su cuerpo musical o por su eterno vaivén etílico. «Esa es otra de sus creaciones», respondió el periodista que acompañaba a la poeta. «Parece una obra de Giorgio Armani. Se inspira en su propia naturaleza. Así son los genios», terció alguien desde la barra del bar. «Hubiese sido uno de mis novios». La poeta había observado cuando el cantinero del bar del hotel le trajo una cerveza, una botella de whisky y un vaso.
El Beni comenzó a ligar la cerveza con el whisky y a tomar pausadamente sus largos tragos de submarino, nombre con el que denominó la explosiva liga. Días atrás, la poeta le había servido de muleta al saxofonista de la banda gigante, también bardo, cuando regresaba a su casa del barrio Luyano de La Habana, cayéndose de la borrachera. Esa es la vida del artista, la bohemia, un trago, una canción y una mujer, venía diciendo el saxofonista con la lengua encarrujada. Los poetas entienden a la farándula y el músico sentía haber encontrado una fiel confidente. Se trataba, además, de una mujer hermosa, de esas por las que los hombres sienten en determinados momentos una gran debilidad, una necesidad de reconocerse en ellas, de confundirse con ellas, de confiarles la vida. La música también es poesía, dijo ella, y el músico la miró con la esquina del ojo. Soltó un sonido gutural seguido de una sonrisa etílica y siguieron cuesta arriba trabajosamente.